susceptible de vous aider dans mon avenir professionnel font que des gens comme moi, par exemple, qui sont non bretonnants, qui n'ont pas cette transmission familiale, ça nous donne envie d'apprendre le breton au-delà d'un purement de quelque chose de folklorique. C'est-à-dire qu'elle soit utile, cette langue. Ya, da bedra servij, 'benn ar fin. Bezañ kelenner, pe bezañ kannad ivez, arabat disoñjal an dra-se, met me zo deut on da vezañ kannad gant ar brezhoneg, mod all ne vije ket bet, enfin, ne vije bet, ne vijen ket bet gwelet hag bon, aze, forzh penaos, ne ar brezhoneg a servij er vuhez a-vremañ, enfin. Ret eo, bon, ez eus metoù evit komz brezhoneg, gouzout a ran, lod a zo n'int ket 'barzh evel-just peogwir eo aesoc'h komz ar yezh memestra. Met evit bezañ kelenner hiziv eo kalz aesoc'h bezañ brezhoneger, hein, se zo sklaer. M'ho peus c'hoant da gaout fred e Breizh e kav din kalz aesoc'h pe er c'hentañ derez pe en eil derez. Nemet un dra bennak evit ma vije sklaer. Ma tremenez ar genstrivadeg kelenner ar skolioù. Gant kelenner ar skolioù un echec ho peus ur chañs war dek da vezañ tapet. Gant an hini gouiechek, ur chañs war daou. N'eo ket memes tra, tamm ebet. Peogwir hon eus youl deus tud a zo gouest da gelenn e brezhoneg. Neuze ez Hag, hag un dra all, memes tra, eo ur yezh ne servij da netra a-fet yezh. Mais un talvoudegezh ouzhpenn, un pinvidigezh, un ene gant ur yezh. Ha d'am soñj, a-benn nebeut bloavezhioù, matra, vo ket dav ken gouzout galleg eo. Peogwir e vo lonket ar galleg gant ar saozneg padal, e vo ret stourm evit ma chomfe ar galleg peogwir eo ur yezh pinvidik, met memes tra evit ar brezhoneg. Gouzout ar yezh zo kaout un ene ouzhpenn, kaout ur sell war ar bed hag a zo a-bouez ivez. Pa vez klevet ul lann o tibunañ e barzhonegoù e brezhoneg, ba n'eo ket memes tra, quoi, ez eus, ya, ouzhpenn. Je suis d'accord parce que je peux être, voilà, moi je suis bilingue tout en anglais, mais ça c'est. Mais c'est donner aussi envie d'apprendre le breton, particulièrement le breton, au-delà d'être bilingue.